Kubui kok khe obo si, bwkha rwui waisa khwnai nai di o kokthaino. O kokno khoroksa takhuk share khaikha. Bo phatar hasteo samung khlai tongphuru kaisa Facebook twi bono bwrwi khoroksa friend request rohorkha. Haikheno bo bo nugwi a bini friend request rohormano accept khlaikha. Puila horkha bono bwrwi hi hwnwi, aboni pore chwla bo reply rwkha hello hwnwi. Tei bwrwi bono swngkha, "Nwng kaham da tong?" hwnwi. Khe chwla sakha, "Ih, ang kaham no." Haikhe bwrwi bono teisa swngkha, "Nini para boro?" Khe chwla hwnkhe, "Bisramganjni." Haikheno twrwk twrwk borok text khlainani chengkha. Haikhe borok text khaite khaite 2 eba 3 months hai borok contact number rok nalaikha. Tei borok kok rokbo salainani chengkha. Haiphano bwrwi khe pori tongo fourth semester o. Aboni pore bono bwrwi sakha, "Ani ma babu belai chukya, belai gorib chwng. Rang puisa rokbo chuthogwi maya. Aboni bagwi ang nono logi song nango." Chwla a kokno khwnaui belai dukhu nangjakha. Haikhe chwla bo accept khlaijakha bini kokno. Haite haiteno bong hamjakma relation no belai no logwi thangkha. Haikhe chwla kwbangma rang rohorwi bono pori rikha. Chwla belai bisas thangkha bwrwini o kokrokno khwnaui. Bo belai no bwrwino hamjakha. 1 eba 2 year hai wngwi thangkha bongni relationship. Chwla bono swngkha, "Nwng ano yakar thanglak bwle?" Bwrwi sakha, "Ihi, tamni atirok sai tong, atirok ta sadi." Phiya o kokrokno bini guardian rok kebo phano saui maya. Haiphano bwrwini guardian rok bwrwino kainani bagwi chwla naikha. Bwrwi bo saimankha bono kaina bagwi chwla naima rokno. A kokrokno bo a chwlano sakha. Haikhe chwla bo nogo phaina bagwi belai no try khlaikha. Haiphano bini rang puisa komni bagwi bo nogo hainani muchungjakya, tamni hinkhe bobo kaisa career swnamnai. Haiphano chwla bo bono teisa sakha, "Nwng ano tei khe jora naisingdi," hwnwi. Haiphano bwrwi gosiliya, bini ma babuni kok bai kaijaknani bagwi kok yachakha. Ayang naijaknai chwla bo engineer kus paijak hinkhe ba chwla belai request khaikha bwrwino, haiphano bwrwi gosiliya. Tamni hinkhe borok aswk 2, 3 year wngwi thangkha, borok masa malaiya kho hinkhe ba a naima chwlano no bwkha mansinai bwle. Bwrwi twrwk twrwk bo bai chanani chengkha, text rok, call rok receive khlailiya. Chwla waire bai bono call khaikha buini phone rok bai, haiphano bwrwi block khlai rw. Chwla twrwk twrwk nesa rok khainani chengkha. Bwrwi bono joto jagano block khlai rikha. Bwkha bai uansugwi imang nukmani hai de wnglang si. Bwkhani imang, imang no thangsi to chwla uansukha. Chwla bo bini guardian rokno bo sarikliya o kokrokno. Tai 2, 3 month ni yagulo bwrwi bono invite rikha bini wedding o. Haiphano chwla last o sakha, "Get lost." Bini o kokthai aswk jora twino. Norok bo nokni bwkhani kokno share khaina muchungo hinkhe o channel o subscribe khaiwi bell icon no click khai di, tamni hinkhe jephuru video kwtal upload khaio nokni oro notification thanani bagwi.